Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mrdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq naeq mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mrdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq naeq mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Kalizaq armur laer aer-eu deuq-aq, aqjeq yamr ta. Kalizaq armur laer aer-eu deuq-aq, ghawqmya jeq yamr-eu mae laer aer-eu garkawv deuq maeqnaeq ma de. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu Aqkaqyaq gawqjawq gawqdur daema paw jawr-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khawr-eu nuisar bi of laf-eu guiqlanq yanya luf-or. Miqyaer-anr siqnya lar nar, arpoeq yawkhav-eu pyurshuir khawr-eu saer-euq pyurpanq mawr-euq gar dur-eu mae. Kalizaq laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, pyurshuir saer navmaqtser poeq-eu saflar zir yadaef-eu zir yawshuif ya-eu deuq mae. Teumirnae heudeuq-aq, gar heudeuq yamr mae de. Yawbae-euq jeq-aq, Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawqkawq aqcawq-anr yamaeq naeq mae. Smr jeq tiqjeq, Kalizaq armur tiqdeuq tiqdeuq maqaer, aqcawq-anr maqaer, cawq ya cawq taf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, tiqkhaeq maqtaq ni Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui yabi jav mae. Ngaq jeq tiqjeq, Kalizaq laer aer-eu Kalizaq deuq-aq, mirtsaq khoertav doeni-anr ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq naeq ir-eu mae. Aqjeq mirnae, Yeqsur Kalizaq deuq-anr aqyawf-euq dordar bimr-eu laer khaertaq yaf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, yawqghaq navluf guiqlanq dawq yamaeq-eu khavbaev dar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae, Kalizaq deuq yamr-eu garkawv maeqnaeq ma. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 6 khawr-eu 9-anr hawsher, aqdui aqyawf-euq guiqlanq-anr bi jaceuq-eu laer, Miqyaer yawr gaq-eu aqyawf-euq zaqyo lafkhoer yawshaef khanqsaer huiq-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu mae. Zaqyo-euq shiq baqdanae aqdui aqyawf-euq lafkhoer kakhof-eu jeq ya-euq ma. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr huiqdui manrdui dui-eu mirnae, aqyawf aqdui nae mrbanq mrlaeq-eu deuq-anr yaqsiq tsawrganr khawr-eu noeqshiq noeqdov-eu lafkhoer taef-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui-euq khoertav tiqjawr sar-ir tiqjawr myaqlarni aqyawf janrnaeq laf luf mae. Arhu Miqyaer aqyawf-euq nuinoeq yaftaq-eu khawf, nymq-mr aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqyawf Kali-anr ghoeghoe-aer khoerlof-aer janr-eu nuima tsaq-eu mae. Panmaeq naeqlaf-eu khoer-aq, aryamq keuvlar ngae, mq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf, mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf, Kali-anr taef-aer bigawf bibawf ler-eu-aq, Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 46, 47 lafkhoer aer-eu, yawbae-euq Kalizaq deuq-aq, aqyawfmaf yawqnan navluf tiqkawv lof-aer uqduq tanqnymr lafkhoer uiqler uiqler-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu uqtaf, yawqha-euq nymr-anr khawf tiqkawv lof-aer jaqtaf dawrtaf-awr laqkhaq caer-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr nuima tsaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae kakhof-eu tsawrhaq-anr Miqyaer yawqnan navluf aqyawfmaf-euq armur-anr bigawq ler-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, aqcawq nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu maqaer, yawzeu baw-eu maqaer, nawq-euq baoq-anr jaceuq-eu maqaer, tsaq duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf nawq nae baetaq-euq mae. Nawq-euq nuinoeq nuilov baqdanae nawr khoerdeuq-anr baetaq-awr, khoerdeuq pyeuflar-eu mae laer aer-eu mae. Aqyawf aernaeq laf-euq, Tov-aer taqjanr. Ngar khawf nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq zaqkhav geufluf ma. Nawq-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq naeq-aer maqaer, sanqbof heu-euq lafkhoer boftaq-eu deuq-anr narhaq geufluf-eu tsawrhaq deuq naeq-aer maqaer, ngar khawf zaqkhav ma. Miqyaer-anr uqduq tanq laer ngaq-anr aernaeq laf-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 150 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-or, ngar nawq-anr nuinanq nuiyu lawrnaeq ma. Iqbax noeqpov-euq nanqyuni ghae-eu nuima anr-awr, nawr maqbyaerdzae naeqlaf-a laer aer-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, nawmaf tserdov-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq-euq pirma deuq pyeuf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq aqcawq-anr bi jamaeq-eu gharduq, Miqyaer nawmaf-anr tserdov-eu mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr yawzanr lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu aqyawf-euq yawshaef lafkhoer sheuqur naeqlaf-euq mae. Yawbae-aq, nawmaf Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf, nymq-mr-aq, aqyawf-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqdui yawbae-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr maqya-aq siq. Aerkhawf, maqsiq nya-a. Aerkhawf, nymq-mr-aq, Miqyaer-anr khar siqnya lar-eu deuq-aq, yawqghaq navluf aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq-anr ya-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, aqyawf Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawq nae mrtaq-euq gar khoerdeuq, ngar ngaq-euq maernmr-anr jawrnaeq ma. Aqyawfmaf uiqler-awr jawrgar ngar nawq-anr jaceuq ma laer aer-eu mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq huiqdui myaqdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Daefluf-eu lawr-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, nawmaf mr paq-aer ghae-eu marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 69 yawnyir 30 hawr-eu 31 lafkhoer aer-eu, Ngar cardawq car-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawf huiqdui manrdui dui-eu garkawv jagaq ma. Jeqzaq lawrnaeq-eu navmaqtser khoerlof-aer janr gar Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirjaeq taef-a. Huiqlov lar-euq mawrner mawrgawv lawrnaeq-eu navmaqtser nuikhanr shirjaeq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 22, 24 lafkhoer, Yeqsur Saqmaqliv ma-anr aernaeq-eu, Nawmaf, nawmaf maqsiq-eu jeq-anr uqduq tanq-eu mae. Ngamaf siq-eu jeq-anr uqduq tanq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer nae dovlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdirma-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq tanq-eu aryamq keuvle luf mae. Nymq-mr khawf keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer-aq, aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf mae. Miqyaer-aq, yawsanr mae. Aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer nae, yawtsaq yawdawr lafkhoer nae uqduq yatanq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu tsawrhaq, yawqha maqsiq-eu Miqyaer-anr tanq-eu mae. Aqcawq tanq nga laer tanqcaw-eu taefmae. Marmar ni ghae-eu yawqha-euq Miqyaer ghaq-anr uqduq maqtanq ni tanqlaeq-eu mae. Aqdui-aq, Yeqsur-euq shiq baqdanae nuima khaqduq ni yawmuiq yawshawr jawrduq-anr uvler nya mae. Heqbyaer yawhuiq 3 yawnyir 11, 12 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf ngaq-euq naqduq-anr tiqjawr-iq maqya uvlar laer, nuima paer-eu lafkhoer ngar kamq taq-eu ma laer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-euq lafkhoer yawhaiq jeq taqbi anr. Maqjan coer-eu nuima khawf taqbi anr. Yanr-awq, yawhaiq jeq khawr-eu maqjan coer-eu nuima anr nar, Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer maqjawr ni ghawq-ir taef-a. Iqbax murjur jur-eu baqdanae nawmaf nuima maqya ghanr ni, iqnan laer aernya-eu aryamq heu-euq lafkhoer, yawqnan navluf tiq ghaq tirghaq ghaq byawq. Miqyaer jawrgar le-eu garma danlar-euq-aq, Miqyaer tiq ghaq-euq lafkhoer nae taefmae. Khoermirnae, aqdui jaq-eu maqaer, dawr-eu maqaer, aqjeq mr-eu maqkaq, aqcawq Miqyaer-anr jaceuq ni mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq yamaeq mae. 2 Termorseq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr hawsher. Miqyaer nae binoeq dov-euq mirnae, Jarlif dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf kuf-eu uqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq pyeuflarni, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq-eu mae. Jarlif-aq, heudeuq-euq gharduq gardanr coeq-eu mae. Aerkhawf, jan-eu, ghoer-eu gaq-eu, muiq-eu shawr-eu hawr-eu, nuima taqnya-eu heudeuq lafkhoer yifluf nar, yaq ci-eu mirnae yabuq-ir taef-a. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 17 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq nae aqyawfmaf-anr bi shawrlar-awq. Nawq-euq dawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-eu mae. Aqda-or, nawr ngaq-anr mirtsaq khoertav bi oer-eu lof-aer, ngar khawf aqyawfmaf-anr mirtsaq khoertav doeni bi ir ma. Aqyawfmaf yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer ya shawrlarni, nymq-mr ngaq-euq ghawrmawr aqyawfmaf-euq gharduq shawrjaev ni ghae-eu ma. Tsawrhaq heudeuq-euq gharduq taef-aer ngar guiqlanq shar-eu maqngeur. Aqyawfmaf nae maeqnaeq ir-awr ngaq-anr janlar-eu deuq-euq gharduq nymq-mr khawf, aqkar baqkeuvni-euq gharduq khawf ngar shar-eu ma. Aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni ngar guiqlanq shar-eu ma. Aqda-or, nawr ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf nawq-euq lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqyawfmaf dawqtawvluf arnyaf dayaq-eu lafkhoer bijawr-awq. Khoerlof-aer jawrlar nar, nawq nae ngaq-anr bi oe-euq mae laer mirtsaqzaq janlar taef-a laer, Yeqsur aqdui-euq gharduq guiqlanq shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqkar baqkeuvni-euq gharduq shar-euq lof-aer, Yeqsur-anr janlarni nymq-mr tiqgar sar-iq tiqgar guiqlanq dawq gaqdoe-ir luf mae. Ghaqkhaer yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq nae maeqnaeq-eu teunan taef-aer tsawrhaq 5000 ghaq Kali-anr janlar-euq mae. Smr jeq tiqjeq cawq ya cawq taf-eu mae. Kali-anr jan-eu armur murlan nuima tiqsiq-anr taef-aer taq-awr, nuinoeq tiqjeq taef-aer noeq-eu mae. Aqgeu ghaq maqkaq, yawqha jav-eu myawq yawqha-euq ma laer maqaer ni, Kali-anr janlar-euq deuq dawqtawvluf, tiq maf tiq mur taef-aer mur-awr, myawq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, Kali baqdanae ghaqkhav lar-eu jeq maqaer, ghoer-eu gaq-eu baqdanae nuima sharlar-eu jeq maqaer, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq maqaer, aqyawf-euq gharduq sharnoeq-awr ghawqshaq gaq-eu jeq maqaer, heudeuq nawmaf-euq lafkhoer anr nar, ngar laqkhaq caer duidui lar nyani, heulof-aer janr-awq laer Pawrluv aer-eu mae. Nuima tiqsiq taef-aer ghoer-eu gaq-eu tiqjeq taef-aer, nuinoeq nuidur tiqjeq taef-aer taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, sarjax yif-eu mae. Aqyawf-euq zaqyo pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yawdaef bidaef-eu laer aqyawf aqdui-anr kur-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 32 hawr-eu 33 lafkhoer-eu, arhu-euq arnan aryamq-anr sharnoeq-awq. Khoerngae, nawmaf yawshaef-anr mawr ghaq nar, khaeqdui khavdui dui-eu jeq-anr or or-aer yadaq-eu mae. Aqcawq-euq maeqshi aqyawfmaf nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-eu gar maqaer, khaeqnaeq khavnaeq-eu gar khawf nawmaf yadaq haw-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv Pirlermuq-anr aernaeq-eu, Ngar heulof-aer guiqlanq sharluf ma. Nawr aqcawq naeq-aer Kali-anr jan jan-aer, aqyawf baqdanae aqdui anr-eu yawmuiq dawqtawvluf-anr siqnya larni guiqlanq sharluf ma laer aernaeq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 14 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq, nawmaf dawqtawvluf-eu khoertav javluf-ur. Miqyaer yawshaef lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqdui khawf yawshaef lafkhoer yawdaef daef nar, aqdui tiq ghaq tirghaq cawqcawq taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur-euq shiq aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf luf mae laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Kalizaq deuq-euq lafkhoer Yeqsur-anr noeqkeuv hawr jaq-eu yajav mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 42 hawr-eu 46 lafkhoer-eu, tsawrhaq khoerdeuq-aq, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq narhaq-eu uqtaf, tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu mae. Aqyawfmaf jaqtaf dawrtaf-eu uqtaf, guiqlanq shar taf-eu mae. Aqyawfmaf aqmyanluf khoerdeuq janrluf mae. Aqyawfmaf yawqha-euq nymr-anr laqkhaq caer-eu lafkhoer jaqtaf dawrtaf-eu mae. 2 Termorseq yawhuiq 2 yawnyir 8 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqtaq-euq lof-aer, Daqbir-euq arjeuq arca pyeuf-eu ghofdaef lar-eu ghaq-anr taqngae laer aernaeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, mirtsaq heu-euq khoertav doeni-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-ir mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 13 hawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, aqyawf-anr maqjan nar, aqjox-aer shar-eu. Aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-euq nar, aqjox-aer jan-eu. Dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, aqjox-aer yagaq-eu. Tiq ghaq-anr-iq maqkhaer ghae nar, dawqmaeq aqjox-aer maeqnaeq nya-eu. Jan-eu deuq-aq, yagaq-eu mirnae janlar-euq mae. Yagaq-eu khoer-aq, Kali-euq garkawv aqcawq maeqnaeq-eu mirnae yagaq-eu mae laer aer-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Nawmaf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq taf nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae luvdov-ir-awr, Yurdav mirkhanq doeni, Saqmaqliv mirkhanq doeni, mqdzer mirdzer keuvni, ngaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, zaqlanr deuq tiqgar sar-iq tiqgar mirkhanq doeni ir ir-aer maeq-ir-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 14 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu gharduq sarkir pyeufni Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirtsaq khoertav doeni maeqnaeq-ir-awq. Khoernar, arsaq saq-eu aryamq keuvle taef-a laer aernaeq-eu mae. Maqkuv yawhuiq 13 yawnyir 10 khawr-eu 11-anr tiqpov parhaw sher. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq ngae, aqcawq aqdui-anr nyaef-awr, sanqpaq deuq-euq aqlaf-anr khawf anaeq laf taef-a. Teungae, aqjox-aer yangaeq yatmr-eu khawf taqguv. Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq gharduq ngaeqnaeq tmrnaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Ngaq-euq Nawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mqtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awr nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq ciqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.